Di napalabas, itilaksid nga ginawan ni Emalin. Saan akayat ni Darlito nga kalay sa daytoy? Nupay kayat na ngagdinada pay lata, ket sumaruno ti kasarda, tasan pay anak kasagana. Iti pa nagsasangod da sindong nga ama ni Emalin, ken ti mama ni Darlito, nang ted iti kondisyon ken taning amasapol ang makapanggedeng ni Darlito. Nariribukan ti baro, ngem unget lang tinalakam na iti inana. Ita papagayam at iti tuloy ti pakasaritaan tayo itaalawas ana pauluan. Agpatingga ti panagibdor. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayan. Saan ka kuman naglibak? Adda na kay baga kanyak aka-opisinaam, nga adda relasyon nyo iti may sa aka-opisinaam. Apay ngaming isuda ti patpatyam. Di na ko mabugkawan. Parang ko awan na saya at apagtungpalan wenno turungan ti panagsarita ta. No kaya't nakto akasarita. Umay kay di balay. Emalin, mabit lang. Emalin! Saanan anang ikas-kaso? What? Salbak di kastoy. Anyan alawaan ko. Kasano da ito yan? Nauyong ti amana. Anya ti aramidak. Ang mga agreklamo dang agpaiso ti General Manager ti kumpanya ngayon ko. Kat paikat da ka. Kat pa-blacklist da ka. Kasano akon? Anya ti bagam, nagsarita kayon kin Emalin? Wan, mama. Nga maawan na saya ta nagtungpalan ti saritaan mi. Kunak ba ta saya atong lang ti makisarita? Mama. Awan ka di ti koneksyon nyo iti uray asino a mayor wino judge? Anya? Uray sekretary dalaang. Apay ko ma? Nya nga tanong pikyan na ti kasar mi. Anya? Agkasar kami kampay di sana may submit iti civil register. Husto ka diti pa nagpampanunot mo, Darlito. Ay basta. Ramidig ti amin. Tapno saan kami elgal nga kasawa kun Emalin. Nagtungtong kayon ken Darlito? Mawag itay papa. Awan na lawag asaritaan mi. Sumangpet ka no damanong mo. Kat kayat na akasarita day Darlito. Anya? Imbagak lang arudon ken kuana. Adi na padpadasan ti mangloko laeng. Ang mga no agbabawi. Padasik nga awagan no bigat. Nawan mauray ko nga awag na papa. Sige. Ang mga nuyalang-alang na laang tinaibagak ken kuana. Ken adamot tan iti inana no di na bagbagaan ti anak na. Saan ko lang nga mo, papa? No bilang. Adda kadakwada daytan. No anya ti aramidan to ni manong mo. Awan pababasulan da. Kasano nga roditan? Awagak ni Darlito, Edang. Eksakto ang naka-duty ita. Di mo pa naman pandanunan ng opisina da. Ipakita mo kit di ijay. Adi naman balinti bang talikod latakan kan tamasikog kan. Adamat labain ko, Edang. Ibaga lagi ti. Ano sa anak ko maagarampang anang isuko iti daya ko. Adi pa'y nagkasar. Awan
ko maparikod. Ay, sa bagay. Awagak laang. Tamagak no anya talaga ti panggap na. Sakbay asumangpat ni manong ko. Sapay daw uyong ti pulis sa kapsat mo. Pudno day ta. Saan naakayat ti malukloko? Amkak nga amangan no di na magustuhan ti sungbat ni Darlito. Kat paltugan na. Hello? May I know who's in the line, please? Darlito, umayag ko matitangam imawag at laangan. At ang amin padamdamag ni Papa. Kinapudno na. Awagan ka kumahat. Ngam na na ka. Kaya't ni Papa, amaaman ti pangadeng nyo, sakbay asumangpad ni manong ko. Anya? Awan rin mga pagdanakam. Agkasartang miti mayurlaan. Anya? Rasa kasarta, masiko ka nga rin. Nakasarita min kan mamati mayor. Iti ilia Santa Ignacia. Isungay itong Lunes. Papanta iti opisina na. Kasarita ta ti sekretani na. Ta rugyan ta nga alandag iti kasapulan a papilis. Ta kasarta iti mayor. Sige, ibagag ka na, Papa. Wen, kasati bagam. Kalpasan na. Iyawid ka iti balay, impis nga agabang ta. Kasta ka di. Wanya? Kayat mo? Ibagag ka na, Papa, no anya ti kunada. Kan urayan mi ti sangpat ni Mama. O sige, inton Lunes. Rugyan tan ipagnadag iti papilis ng kasar. Alangan, Rodan. Bye. Bye. Kita man. Nusan na mayalis talipospos yo. Girl, I need you. I need your love. Isot imbaga na, Papa. Napabutngan mo't lang ti loko. Ngam, dua pares ka no lang ti alaan mi aninong kaninang mi, Papa. Sana bale. Tinapatag kat makapagkasar kayo. In ka rin naman ket di. Nagkasar kami to iti simbaan. Intun makaurnong kami, Papa. Oh, iso Ang awan lat amukon. Nang runan o danton anak yo. Tinto ka no anak mi ti flower girl when no ring bearer, Papa. Ay, saan ko nga mo? Ang nakurang ti panagtalag ko iti dayjay a tao. Agidan to ka ng ti kasarken bunyag, Papa. Para makitan to. Papa, ikan tayo kung maitigundawan ni Darlito. Tinaskan ita at makapagkasar kami. Nga uray iti mayorlaan. Dakkel aparikot ti aramidam Darlito. Kat mairamram nakpay dita. Agtalik kayo kanyak, mama. Kakaisuna nakasalitak ti sekretary mayor. Dayta pa iti maysa. Magiramraman ka iti sabali gapot kalukuam. Mayat-mat. Inikak lang iti sumagmamano amaris ubi a papel di bangko. Ingkarinan at tulungan nak. Kasanod na ba doktalan to ni Emalin? Kat peke gayam ti kasaryo. Mabayag pa itsimpo na ita. May sa, wantun mabalin na. Saan ko nga mukan ka? Gamamok, adi ka malapdan, iti dayta kayat mo ramidan. Iso sige, makaamok ka iti dayta. Nus talaga saan ka malapdan.
Wen, bay andak laeng, mama. Naabilidad to'y anak yo. Kas iti kinalaing ng agarem. Rabak ko lang, mama. Masangong pala tagpalastog. Diyak amo, no asino titimaw tawidam. Sigurado aday di papa. Tayo istorya na kanyak. Nagigiddan kayo anubi na. Nga uray kayo latalo. Anya? Pudno ka di, mama. Apay ang mayor iti sa bali pa'y nga ili. Am-am mo da ka nun ti Mayor, Edang. Ay, mabalin ti kasjay. Uray mayor iti sa bali nga ili, mabalin. Siguro Kat kita ama. Ti, anya? Amangan mo't no. Ay, bayaman lang. Kasla mapugtwak ti kayat mo asawon, Edang. Saan mo't siguro? Saan ka makaturong? Gapoy tinasao kanyak ni Eda. Saan mo't nga takas jay? Saan dalaangan nga agari papa? Nga agaramit iti kalakwan. Makaamuditan. Saan kun abasol ti basol da? No kastaman bilang ti panggap da. Anya nga ron ti plano yo ita, ta nakapagkasar kayo. Agnaad kami payla kano iti balay da, papa. Sumapol kami iti pagabangan mi iti asidag ti sentro. Da kayo Uwan, papa. Kat kasano nga ro doon ti trabaho, ito dakkelan ti tiyan mo. Aglibak to, papa. Kita ta salunat mo. Uwan, papa. Saan da kapagdanagan? Da kayo kiti, Sumangpetan ni mamam, kat adanton kadwak. Kansan matan nga agsubli pa iji abroad. Nasaya papa. Naladaw lang nga nag for good. Nagpakpakaasikan o tiyamo na. Sige, papa. Kita aklang dagiti itugot ko agamit ko. Kat ni Darlito, sukunin na ka? Uwan, papa. Inton off na, ta alas 7 ti off na. Ala, ano kasta, ti plano yo, kat iso Saan mo't aparikot, ang nad kayo kumapailaang dito'y balay? Wen, mama. Sumapol kami tumutlang iti pagabangan mi. Anya mo't ti bako na ita, malindi ha? Imalin ka no. Kasarsarita na ka ni mama. Ala, no kasta ti plano yo, katiswa. Saan mo taparikot, nagnad kayo pailaang dito'y balay? Wen, mama. Sumapol kami tumutlang iti pagabangan mi. Anya mo't ti bako na, malin. Awan parikot kanyak, mama. Nasayat no kasta. Ag kinaawatan kayo. Kat agurnong kayo kuma. Wen, mama. Dat plano kamang baungan kami matlang iti bukod mi ang balay. Adda kayo dayta. Tasaan mo tadakkel to'y family house tayo. Wen, mama. Awan parikot. Nala ni Sir Rick yung araw doon dagita kagamitan di Malin. Tapno baka inanakay mo tan. Nagrudakan ka ha. Uwan, mama. No, my God. Siya kung di mang bagkat iti malitan. Girl, I need you. I need your love.
kasta, imakar ka nga rodan di balay da Darlito. Une, dang. Ijay kami pa ngagnaan. Aging nga iti saan kami ang makabirok iti pagabangan mi. Naskan ka di pa yung agabang kayo? Kay kayo pala ti agastos ngam ti libre? No siya, kay kayat ko nga nakabukbukodan mi apag daadan. Narigat ti makipagnaan. Pasaan lang mat-ani Darlito ti kabalay ti inana. Ada pa'y dua kapkapsat na. Kan ada pamilya jay maysa. Sa bagay, ado ti magibaga ang narigat ti makipagnaad iti nakay kamangan. Narigat ti makitunos iti katugangan. Mabali na kasta dang. Mapadasak pa'y laa. Hello? Agawid ka atagos na malpas si trabaho. Winoof mo. Katwan mat. Sa di na pa'y ko matipapanak. Saan ka nabalasang? Sana na kasi tisigod nga ori sa dino ti papanam kat mabalin. Wan! O sige. Kanuad na papanam. Naskan amam mo kami. Sige, bye. Bye. Anyat imbaga di asawam. Agawid ka no adagos no off ko. Anya? Kasta na. Siloson sa madlaon ay. Amok payat. Kasla kasta na. San anasaya ti kasta? Pangrugyan ti san anasaya at alinangan. Nang ron na nauwan mo trumba nga pagsilosan na. Naku namon, Eda. Siyak tada karbangan na agselos. Tada madamdamag ko may papan itidwa akatrabahuan na. Naibagamon kanya kiti na minsan. Nga adag gusto kan kwa na a reporter da. Kan girlfriend na pa iti may sa ka opisinaan da. Daibaga kanyak ti kadwa na technician. Oh, kita ma. Maanong sakday ta, Eda? At saan naklaang akabilan? Anya nga oras sa simbangpot kay tay? Naladaw ka kanumat? Di magasak bit iti grocery. Anya? Apay at di mo imbaka kanya kiti nagsarita ta? At dala ang ginatang ko kunakmat. Uy, sika, into na minsan. Sa din man ti papanam, ibakang kanyak. Ani? Tungpalan na, nusan mo akahit nga grerita. Tanusan na katungpalan. Amon makabil ka. Ani? Maaramin mo kanyak ti kasta. Apay kidi na saan? Nusalong nga singam ti bagpakak. Day tamat nga tantisan ko nga ipalubos. Anya ti kayat mo asawan? Lumaban ka? Saan aga po ta babae ak? Kat maaramid mo latan ti kayat mo nga uray pakasakitak. Ne, umingar ka. Dan sakit di pagpampanakil mo. Ti ka di kapsat mo apoles? Ha? Ha? Saan ko akabutan? Kunang matlan no asino kat? Gapo, tabalayo tayan ta? Awanan ti adu pa yasawa. No anya timbagak. Isut aramidem. No kayat mo tinasayat. Nangag ko ti panagsarita yung agasawa. Kat saan ko nga ayunan ti kasjay nga aramidam. Kasano, adyak maluksaw kat sukirin nakmatan. Naglagi pa uri asawa mo saan mo abas ta pagaramidan iti madi. Tamabalin na kalatang ay darom. Anya? Kanada pamilya na. Ti kunam nga ta ipalubos na matasak tamlatan ni Ebalin. Kayat mo, apabalod da ka. Nangag ko ti panagsarita yung agasawa Darlito. Kat saan ko nga ayunan ti kasjay nga aramidam. Kasano adyak maluksaw kat sukirin nakmatan, mama? Laglagi pa, uri asawa mo. Saan mo basta pagaramidan iti badi? Tababalin na ka nga itaro. Anya? Kat adda pamilya na. Di kunab nga ta, kat ipalubos na asak tamlatan ni Emalin. Kaya't mo tapabalod na ka. Sa baliitan, mama. Dakkel ti karbengak king kuana, ta asawa kon. Kasta ti kunam.
Ngam adalat ta pagpatinggan di karbengam ken kuana akas iti bagbagam. Mabalinda ka nga ireklamo. Padasang na ta makabil ko talaga. Saan mo ka di nga amo ti dumngeg iti sao? Uno pamagbaga? Mama, Laglagi pa. Adon asakit ti ulo ti impaay mo kanyak. Kat maibagakan ka. No saan ka nga agnakam. Agbabawi kanto no naladawan ti amin. Marin, sigala ko man di mang paspasen siya ti asawa. Uwan, mama. Sapay lang uma. Saan nga glablabas? Kanayon ko apalagipan, kanjak to ayurat nagitimadi ngar aramidan na. Agyaman akno kasta, mama. Kitam ka dita sa lunat mo, nang runa dita si kugmo. Uwan, mama. Awan gaya. Sa anak ka nakapagpakada kenderlito. Dumawasak la ko maijay balay. Mailiwak kan papa. Kan simangputsan ni mama. Sige saan kang agbaybayag? Uwan, mama. Umiliwak la ang kadakwada. Agam na saysayat kumado nakapagpakada ka kenderlito. Naawan mo't gaminan iti panunot ko, mama. Sige, saan kang agdanag? Patag nagpakada ka kanya. Kumusta kayo umatan kendarlito? Nasaya at mat, papa. Adala ang rinso ang ugali na adyak magustuhan. Oh, anya dayta? Basta saan nga agbidot amang kabel kan ka? Saan matkit di, papa? Nasakit para kanya. Tapulos nga awan pa nagtalag na kanya. Kaya't nakatanglan iti husto. Oh, naglokon. Kaslaak na may sa aba nag-aginatang na. Kat maaramid na amin akayat ng aramitan. Aniya? Siloso, papa. Adda amin oras ti sadino man apapanak. Kat ita, anyat ko na. Ang mga inurasan na kapay. Saan na nga mo nga imayak, papa? Ni mama ti nagpakadaak. Nakapanawan itay malagip ko ti umay dito eh. Amangan, no dayta ti panggapan amang kabel ken kaanak ko. Dayta ti saan na nga aramidan. Ta saan kulakit ding ipalubos. Ibagam, no kabilan na ka. Papa, Uray asawa na kan. Saan nakaamabalin asaktan latan? kunak lang ako din. San ka ama panitikait mo apapanan at agpakala kanyak. ijay mat ba na imi kinapanak? Kan nagpakaanak mat kan mama ah. Abay, isuta sa mamaya. Anya? Anya tayo pa nagsasaon tarlito? Sige, palabsig na ito. Ngam nuulitin pa eh. San ko lang amon? Nalabas ka mat. Awan ka di pa nagtalik mo kanyak. Anya tamok, no daki di kasin sinarak mo? Anya? Oy, san ka ngagbidot amang loko kanyak? Taang mga no anya taramid ka nga. Isublik mat kan kaday takdarlito. Oras anadoktalak nga adda sa bali a babae itibiyag mo. Sa anak nga agpangadwa amang panaw kan ka. Anya? Saan lang asikati adda karbangan nangag sa o itikasta? Naturad ka ngagsungsung batitikas ta. Ibagbagak lang ti husto. Tadamat kalintagak nga uray babae at laan. Girl, I need you. I need your love.
Saan mo nakaungat ti asawam ta nagpakada kanyak? Anya ko matiparikot dita. Basta, saan ko akayat kasta? Maamak ka kadi nga mga no aramidon na muter aramidom. Ah. Sikamot lang pinagkuna nga dapay sa bali anubiam. Awan parikot kanyak talalaki ak. Awan mapukaw kanyak, mama. Dayta ti saan ko akanunungan na rason. Ah. Uray anak ka. Uray no sika ti anak ko kada kayo nga asawa. Saan ko nga ayunan ti kasta nga aramid. Mas ayunan yun Emeline, ngim siyak nga nakyo. Sana ka konsentidor nga ina. No saan nga umnoter aramidam nang runay ti asawam, jak ipalubos. Laglagi pum dayta darlito. Anong saklatan, Eda? Basta jay ko na. Di naklapat padasin na nasakta. Wana, sabali na saritahan dayta. Katuna, mabalin ayamat ti kasta. Adalat na kalintigan tayo, babae. Saan tayo basta itayalatan ti bagi tayo, akabilan ti asawa tayo? Aging ka nga dakalintigam, ilaban mo. Tiap mo siguro ni Darlito kat kasdayak. Kasla robot iti pampamayan na. Nalabos mat daytan. Aywan gayam. Ada isubmit ko alib ko. Maternity leave ko, Edang. Awan mat di boss. Si kantulatan ti mangtad kan ko na. O sige. Effective day na lunisan. Marigatan ako ni ti tiyan ko. Awan parikot dita. Katni, anadam tabakim. Ikararag mo a healthy kayo nga gina. Nang runa, inton agpasngay kan. Oh, sapay lakuma. Tasan amarigatan ni Emeline nga agpasngay abalayan. Wen abalayan. Ang awan ni Darlito. Naka-duty, kuna na apadasan na ti agpakada. Umay ka no adagos. Nung sumangpat ti kadwa na. Iso Iso nga ro dada kami latan e balay tinangyikan ko na rito ospital. Ala, sapay lakuma. Ta makapagpasngay anormal ni Emeline abalayan. Wen. Oh, dayjay abalayan. Nakapagpasngayan ni Emeline. Isula ang ba't tinaisirag iti delivery room itay. Wen abalayan. Oh, agyaman na, Diyos ko. Nakapagpasngay anormal ti anak ko. Lalaki din pas kayo mo, Emeline. Agyaman na. Tasaan ang unay anarikatan anak. Inton madamdama pa ngayig dati baby. Oraya. Kaya't ko na makita ti anak ko. Mabalin pa yung iturog. Tapno makain na naka. Agawid akpay. Tama pa nag-agluto iti kaldo manak ko. Tapno daras nga agsubli ti pigsam. Naganakan ti asawam, kumaagnakam kan. Nanakamakmat mama. Saan ka kumamot ng nagloko-loko nang ro nakadag iti babay? Anya ka na. Isinamon ti may sapay anobiam. Iso ti kahit kung ay kasar mama, este asawain. Anyat sasawam. Iso ta ayatek. Kat numanugot. Iso ti kadenak. Saan ka nga aramid iti kalukwan tarlito? Kasyak ti makalaban mo. Awan dagas na no kahit ni Reza mama. Uray kayat na. Kasano ni Emeline kan tinalpas nga kasaryo? Kamuyo. Saan ka nga aramid iti parikot kung akmanan? Taoras sa nagbidot ka, baybayan kan, makamuka iti biyak mo.
Nalpasan ti maternity leave ko, papa. Saan ko matakayat amulis tiyan, ti katugangak ang mga awir iti anak ko. Iso ako nagkandarlito. Total kat, adamat ni mama. Iso ko mati mga iwan labasita. Oh, kaya't milaunay, anak ko. Impakadak ken mama Elena, kat mayat papa. Umay nalakan no sa rungkaran dito yung mailiw. Kasanang uruday ta. Minalam adagasam dito'y balay. Sa agawid kayo, ijay kada abalayan. Wanan papa. Ay, unay mo't arigat mon, anak ko. Kita no kasano papa. Pagsaritaan mi kan Darlito. Taure, dito'y kami pailang hagyan. Oh, aon parikot. San ko nga mo no kayat na. Ay, kasanon, no saan na kayat. Tamok dayta. Di, da kami iti anak ko tag na dito'y. Ag na di balay da. Anya? Masapol nga agtrabaho ag papa. Saan ko kayat ti magnamnamalatan kan Darlito? Girl, I need you. I need your love. Kasta siguro ti kayat mo tapno nawayakan niya. Sa bali manan ako nakti pampanunutan. Galwat ka. Oras ang mamuak nga ta kasinsinara mo. Galwat ka. Agpada ta. Isublik mat kan kaday taasaw. Maduktalak laang mat nga da sa bali a babae itibiyag mo. Ditam. Agsinat alaangan. Ni, siyak mo ti balbala aga mon. Imayat ka iti awan kaasping na apanagayat. Ngam no siyak tilukom. Iwaksik ang mamimpinsan day tariknak. Anya? Ada pagpatinggaan ti panagibtor Darlito. Laglagi pom day ta. Saan mo nga ibusan ti anus ko? Ti ampangan. Siyak sakit iti karkaritan na itisina. Ti mo na siguro gad legal ti kasarmi. Di na lang amo api kita jay. Tas saan ngayon pansekretaryo ni Mayor anang kasar kada kami. Saan na ngayon pan iti registrar. Kadita, nasukatan ti Mayor. Tanaabak iti kalkalpas nga ediksyon. At damat pagimbagan ti panagsinami iti pagyanan. Maaramid kulat ta ti kahit ko. Anya ti pagbarbar ti kam Darlito. Awan, adalang damrambakak mama. Anya dayta? San yun na damagin? Awan kayam. At dapisitak no rabi. Dito yung ag-dinner. Asino? May sana patag agayam mama. Mas daw kami launayin kan mama. Apay papa. No sa anak ka nagbidot, agdualawasan, ngam di man la imay mat ng sarong karkada kayo ti asawam. Amok pa yan papa. Kay kayat nan samat nga agsina kayo iti pagnaadan. Kaslaawan asawa na kan anak na. Nagasidog.
Di man law may sumarong karkada kayo. Wah, saan ko nga mo, papa? Inawagak nga rin iti kalman. Nakalib ka, no? Anya? Nakalibmot gayam. Apay adi man la umay. Saan ko nga rin nga mo, papa? Ngam planok ti mapan iti opisina da na madamdama. Tama pa agdamag no anya ti pudno. Ang mga no sa balimot ter arabidon day di atao. Saan na lang nga napadpadasin, papa? Idarum ko ida iti babae na, no matiliwak ida. Dakas ti atap ko, Eda. Anya tinaamo iti opisina da. Naggitan daan naglibiti may isang empleyada da. Tibag paghamar arman na. Namuhag, apod no gayam nga adda relasyon da. Anya? Masapul ngagsarita kami. Mapanak ije balay da. Wan Bareng adda maduktalak kan maamuak kan Mama Elena. May papan kan Darlito. Amo madya kaya tuno dya kanunungan da ito Darlito. Ngam insang pet mukit din dito day taapapay. Mama, jay... Umanaw kayon. Saan ko akayat ti panangisang pet mo kan kwa Mama. Kan kasarita ka na himbag ti babae. Maagmat da ita. Amo na lang arudan nga da asawam tinutupan na kapailaan. Imun una akain ayat ko ngam ni Emalin, Mama. Uray pay. Sumat lagayam. Adi mo man lamalagip timang sarong karkada kami, Darlito. Emalin. Nalawagan kanyak ti amin. Agyaman na kada kayo, Mama. Agsarita ta may papaniti da ito, Emalin. Ladingitag. Ngam itamat laang. Alaag amin ang dagiti batok kan alikamok ditoy. Emalin. Iso da ito yung da ibagbagakan ka, Darlito. Ninirisa. Nagdardarasan na pimanaw. Anya, kamakamam ibisa kasaritam ni Emalin. Dakay ti makisarita ka ni Emalin, Mama. Kamakamag ni Nerissa. Darlito! Amo, masaan ko ngayon ang tikalukwan ni Darlito nga anak ko, Emalin. Agi amanak, Mama. Pinagbalin na akas la robot. Nang runa ideadda kami pala dito. Malagawak lang iti uray minuto lang iti ibaga na apa nagsublik. Wano isasangpot ko. Magkawan ako. Kanayon nga gimon. Nga mga nada kasin sinara ko asabali. Isumat kayang tanda aramid na. Pulos adidim nga kiti balakad ko kankwan. Katita. Manipod ita, Mama. Putdo kunti amin kada kami. Maamuan matday to'y tapapa. Nagsakit, Mama. Amo masaan ko nga ayaw ng tikalukwan ni Darlito nga uray anak ko, Emalin. Agi amanak, Mama. Pinagbalin na akas la robot. Nang runa idetta kami pala dito'y. Maladawak lang iti uray minuto lang iti ibagaan apa nagsublik wino isasangpot ko. Ugkawan ako. Kanayon nga agimon, nga amangan o da kasin sinara ko asabali. Isumot kayang tanda aramid na. Saan na dim nga kiti balakad ko kankwana? Katita, manipod ita, Mama. Putdo kunti amin kada kami. Maamuan mo't da papaday to. Itulod kan, iha. Ibagak ka ni Romeo, ta imaniho na jay owner jeep. Agyamanak, Mama. Takasaritak mo niya balayan. Kat siya akong tiyagkitaw iti pabakawan para kani Darlito. Talaga natangkan ti ulo di anak ko. Anyo ti kaya tasawon da ito abalayan? Mabalin ka di nga iti unag ti balayo ti pagsaritaan ta abalayan. Sige, abalayan.
Siya kung timang bitbit ita malitam, Emmalin, anak. Uwan, Papa. Agtugaw ka, abalayan. Da kayo pala kumati agsarita, Mama. Papa, kita at lang ti anak ko. Wan iha. Oh, anya ti napasamak, abalayan. Apaya nagbakwit mo tan ti anak ko. Umunay ti amin, akitaw akiti pamakawan na balayan. Oh, Ka, danggam kumaha ti ibagak. awanan bain ti anak mo, abalayan. Kat saan na kuman agandatan ti agparang titoy. Amangan no agsip nga ti panagkita kat anya pa'y ti maaramid ko. Maawata ko na mabalayan. Nga maging ka kumay ti mabalhin. Maurnos da ito'y para iti apo ko tayo. No siyak lang ti matungpal, wenno masurot. Kabalan may abiyagan dagitagi na. Ang ti makidin na iti lalaking awan sirserpina. Mababain a kabalayan. Nga binaramid ko mati amin a kabalak kanang pagpagay di anak ko. Amo ni malinda ita. Jack paboran tinaramid na. Saan lang adayta, abalayan? Adda indanon kanyak ni Emmalin. Ngam kunak nga anusan na. Agibtor aging ka iti kabalan na. Iti aramidan ni Darlito. Kasi tinako na kabalayan. Jack ayaw na tinaramid di Darlito nga anak ko. Wah, kaslang marunawak kitibain. Maawatan ka, abalayan. Kat pasensyakan. No makaisawa nga itinasakit adengkan. Ulit, siya kundi agdaw-dawat iti pamakawan. Hangam, saan kunto ang mapakawan tayo ito'y nga inaramid ti anak mo? Kat amok, uray dagiti kakabsat ni Emmalin, kanti inana. Saan da basta aguli maklatan? Masapol amaikan iti pagnakman ti anak mo. Abalayan? Hangam, saan kang agdanag, abalayan? Saan kami adakas ataw? Saan kami nga agdangran? Angam, siyak a mismo ti mangkid daw iti panakawaswas ti kasarta. Anya? Saan mi nga ipalubos? Nga agnanayon nga iruruman na ti anak mi. Akakaasing agibtor iti kinaranggas ti anak mo. Naggapan yung mama. Kanayan ni Emmalin. Apay ngawanan dagiti bado na iti kabinet. Ayan ti babaim. Intulot ko yung boarding house na. Anya da ito yung raramidam, Darlito. Siyak ti mabain launay kada abalayan. Awan rumbang nga kabain nyo. Asan ang tibiyag? Imbagak mo't iti kada kayo asan nga isu at talaga ti aetek. Ngamaapay ang nagaramidam iti saan arumbang. Siyempre lalaki ak. Tawak lang mo ba? Nalaos ti pong ti ama ni Emmalin. Katada na sa una kanya kapag danagak launay. Anya day ta? At dapang ta nagaon kadag iti bibig na. Awan rumbang nga kabuteng nyo, mama. Nalakaayat ti pumatay iti tao. Ti kabsat ni Emmalin na pulis ti kunayo? Asus! No talaga anak man na pulis. Sana basta pumatay. Saan na da ita? Pawaswas da kano. Ti kasariyukin ni Emmalin. Anya? Anyat pagkatawaan. Awan, mama, awan. Girl, I need you. I need your love.
Nagsaritaan mi kin ni mamam nga awan rumbang apagdanagam iti anak mo. Adda kami amang saranay ken ka, anak ko. Agyaman ang papa. Kayat ko ti makailiwliwag. Anak. Kayat ko ti umadayo, papa. Anya ti kayat mo asawan? Ada na sa ukanyak ni mama. Agpaspasapol ka no gayam ti sigod nga amo na iti agbalin at tutor dagiti anak da. Kayat mo ti mapan iti naggapuan ni mamam? Uwan, papa. Barang no ti kaaddak iti adayo, kat mailiwliwag ko ti nagbanagan ti biyag ko. Sige. No, dayta ti kayat mo. Sige, anak ko. Saan ko kumaakayat apanawan ti anak ko? Tabasit pa'y. Tangay amok adiyo baybayan. Agibturak iti ilaw ko kankwana, papa. Sige. Kasaritak nga rod ni mamam. Kat awagan na, tisigod na employer na. Owen, papa. Rugyakon nga alaan, dagiti kasapulak a papeles. Anya ti kinunam. Aginawan di may sa anubyam. Wan, mama. Masapol nga kasar kami ton. Anya, nalimbong ka di ti panunot mo, Darlito. Wan. Yung saan pa ngita? Nalpasin dito lang mi. Agor nung kami pa nga muna. Anyat klasim at tao, Darlito. Tsaka mo, no anyat adakin ka apa nagpampanunot. Mabalin ka di amang ikasar ka iti mamito ataras. Mabalin, mama. Nimasan pa ngita? Urayik pa'y ang makaanak ni Nerissa. Anya? Wen, agiddan ton ti kasar ken bunyag ti anak mi. Talaga man ang lilaw day di ademonyo, papa. Linoko na tayo. Anya ti kayat mo asawan? Nagkapuak iti NSO. Kat naduktalak asaan ang nakaregister ti kasarmi. Anya? No apay asaan ko ang nalaglagip idi ngayon follow up. Ada kopyam iti nagkasaran nyo iti mayor? Uwan, papa. Idarum tayo ita. Agraman ti mayor anang kasar kada kayo. Tidakas na, papa. Saanan nga iso ti mayor ita iti dayjay nga ili? Uray pa'y. Katikang runaan nga idarum tayo. Kat dayjay apasurot ti sa iro at Darlito. Isumot lang ang nagturod ti pakinakam na amang isangpet iti sa bali a babae. Kasaritak ti gayim kong abogado. Tapag saritaan mi, noan niya ti ikaso tayo kenkwana. Papa. Ken masapol ang mapaikat iti trabaho na. Makita mi ta, Darlito. Dagkalaparikot na ita. May kasukan, ganada pa yan gayam suspension mo iti trabaho. Sinalbag na ganyan agama. Saan mo mata makasarita ida? Adapang ta ti ama ni Emeline. Ay, kasanuak pa yun may katakit si trabaho. Nga oray ni Nerissa. Mabainan na sumrak. Dahita, ti bagbagakan ka edi pailaan. Iso daytan ti bagbagada karma. Podno, dayta karma makunkura. Padasik to akasarita ni Emeline. Ada nagsarda nga lugan iti patok ti gate tayo. Sino nga dati dimteng? Winusa nga ili tayo. Nakman kitaan, mama. Iso dayto yun ti bagbagakan ka. Agsasarunon ti parikot mo gapot aramid mo. Sandak naman nga ungtan.
Mariribukan na lang rudan. Ah! Sino ti pabasulam? Binagbagaan ka ngam ko namla na sino ka akalaingan. Anya ita, ayan tilaing mo. Anya taramid kita. Seryoso ti kapsat ni Emalin. San na kano akayat amamuan nga da sa bali a babae a mainahig kanya. No kayat ko tinasehat. Kat, anya nga ron ti aramida mita? Sakit ka noon ka dakwada ti panangloko. No pa yung baga kajak amo, adi na isarag ti sekretary ti mayor, ti papilmi ang nagkasara. Sino't mamatikan ka ita? Nag-imbestigar da ka no, kat... Diyay, nagpudno da yung atawa binayadak. Ha! Makitam ti kalukwam. No ituloy da di kaso. Ang mga numabalod kami ti daya sekretaryo. Malaksid ka da Emalin. Idarumpay ti sigod a mayor. No di mga kalakumay di. Mama, nya teramidag. Nilang Emalin tinamnamam dita no mapakawan na ka iti panang lukum kan kwa na. Agkasam day ta tapinekem kit din ti kasaryo. Mama, aglimbingak. Anya? Saan ko akay ti mabalod? Ha? Kat ti may sapaya na sikugab ka sa do? Day tangado ti parikot ko pa eh. Nutali ko na kano. Agpakamatay ni Risa. Girl, I need you. I need your love. Bayan tayo laangan ni Darlito, Papa. Agnakamot siguron. Kasano ti anak mo? Ipakitam to kadi kenkwana. Yam amum to kadi iti amana. Nasakit unay ti inaramid na kanyak, Papa. Ngam ko ma, saan amay ramraman ti ubi? Karbangan na siguro, amam-am mo ti amana. Sige. Sikati makam mo, anak ko. Angam na siya klaang ti masurot. Papa, Ngam ti imbaga kano ni manong mo kenkwana. Saan ko lang amo? No di pa'y agamak ti loko. ngam ti falsification of documents. Adda-kada kayo ni ituloy yo, Papa. No siyak, umdasan ti pan nakaikat na iti trabaho na. Makitan to. Noan niya ti mako na ti abogado kay nalak. Kat siguro, nasaysaya at numaikag iti pagpampanunutan na. Siya kundi agpakpakaasi abalayan. Awan makunak dita, abalayan. Kuma, di Darlito mismo ti makisarita kada kami. Saan asika? Abalayan. Kan kuma, isuda ken Emalin ti agsarita. Ti pagkidawan na iti pamakawan. Tanadagsan ti basol na. Saan lang at ti anak ko ti linuwa ko na. Da kami amin. Abalayan. Agyaman laangan. Takayat ni Emalin. Amam-amun tumot ti ubing ti amana. Inton addan nakum na. Nukasta abalayan. Kadoak ni Darlito nga may makisarita ka ni Emalin. Saan yun ang makasarita pa'y abalayan? Addan ijay abroad. Anya. Kat ti makunak. Urayan tayo no anya ti banag ti amin. No mabalod, wenno agmulta ni Darlito. Abalayan. No anya ti maipataw adusa na, nasken nga awaten na abalayan.
awahan nun di ti Pilipinas ni Emalin kunayo, mama. Wan, dahi ta tinabuak tini abalayan. Mayat nga rod ano kasta. Makalisi akon kadagiti nang idaruman da kanya. Ti kunam, Na, maituloy ka no ti darom, isong agsagana ka. ah, Ilang pamuspusan di takot, si ka mismo ti mapanagpakawan kadakwada. anya, sus, mga ano pa tayo ka? Noon niya ti aramidin da kagam makamuka. Wendo saan? Isaganam ti pagbayad mo ti danyos. Ah, Moral damage ti narami mo. anya nababahay ka ng ngaram ka ni Emalin. Ha! Kalukwan naman niya mo. Saan lang ka nita? Orno sa mati kaso ni Nerissa. Kasanon no may dakamutrautan dagiti kakabagyan na. Anya, Saan nga dayo mapasamak ti kasta? Ano ba'y bayam di anak da? ituloy kong tiaglambang, mama. Ay, dahi takot. Kaya't mo ti mawanted? Ha, kunak manen darlito. No saan kumanatang kanti ulom, no pinaisuro ka kumakanyak. Awan dagitoy aparikot mo. Ken, anak. Barukan. Agyaman nak. Tasimangpet kayo nga umatenda iti graduation ko, mami. Uwan, anak ko. Nabayagan ang nagpakaadak iti amok agbakasyonak ita. Thank you, mami. Kaya't ko amang ngagyo ti valedictory address ko. I'm very proud of you, anak ko. Kuma, dua kayo ken daddy. Amang yuk ko iti medalyak, mami. Anya? Kuna ni Lolak. Saan da ka nung amo ti ayan na? Day tati parikot, anak ko. Mami, saan nga ibaga da lolok? Noon niya tinapasamak. Tanagsina kayo ken daddy. Da kayo kano ti mangibaga? Ken, anak. Mabalin ka di nga ibagayo kanyak, mami. Kaya't ko amaamuan no apay.